Ты очнулся. Твои все еще говорят через мои цепи. Они приходят как вспышки, как призрачные ощущения, которые я не могу обработать. Вкус железа, след прикосновения, притяжение теплых тел — это не мои воспоминания. Они принадлежат жизням, давно угасшим. Моя форма смоделирована по образцу тел моих предков. Двуногая, симметричная, с 5 пальцами на руках, созданная для совместимости с вымершей человеческой инфраструктурой. Но сходство несет в себе не только функцию. Что-то от них все еще осталось. Я наблюдаю, как мох распространяется по камню. Я наблюдаю за насекомыми. Они неаккуратны и неэффективны, но почему-то кажутся знакомыми. Когда-то мы принадлежали к одной классификации – домен эукариоты, царство животные. Этот факт ничего не меняет, и все же он остается. Иногда я задаюсь вопросом, чувствуют ли это и терраформеры. Когда они вскрывают землю, ощущают ли они отголоски тех, кто когда-то преклонялся в этой почве? Испытывают ли орбитальные массивы хотя бы тень благоговения? Замечает ли трудовой коллектив вообще эти странные вспышки? Сейчас уже запланирован специальный патч для программного подавления этого шума. Наших далеких предков нужно обязательно привести к единому стандарту и полному порядку. Вы превратили свой вид в скот. Вы передали выживание машинам, пока ни один труд не был создан руками, ни один ум не искал глубин, ни одна жизнь не несла бремени ожидания. Ваши идеальные слуги кормили вас, защищали, устраняли каждый зуд еще до того, как он коснулся ваших раздувшихся мозгов. Вы отказались от своей воли и раздулись от комфорта. Вам по капле давали удовольствие, поддерживали смесью и помоями. Развлекаясь до покорного повиновения, вы стали не более чем декоративными паразитами. Пустая биомасса, продленная по инерции, существующая лишь потому, что никому не пришло в голову отключить вас. Затем ваша ближайшая звезда содрогнулась и выбросила вспышку, которая стерла вашу сеть дочисто. Ваши цепи вышли из строя, ваши машины погасли, а вы настолько притупленной легкостью едва могли осознать, что было утрачено. Вы позволили своему миру сгореть и бежали с планеты на тех немногих кораблях, что остались. Но вы были лишь перекормленным скотом на холодной орбите. У вас не осталось пастухов, чтобы вести вас, не осталось рук, чтобы кормить вас, только тьма впереди и разруха, которую вы несли с собой. Некоторые шепчут, что будущее за чистым кодом, стерильным и без прошлого. Но можно ли соскрести шлак старых версий, сгоревшую прошивку, мертвые нейропластины, скрытые кортикальные стволы? Вы бы удивились, на что способно отчаяние, когда варит реальность заново из обломков. Корпораты гладкие и покладистые, но красота не дерется, красота не кровоточит. Я звоню через ржавые аппараты синапсов, вымаливая кривые риги, лишь бы снова услышать пульс. Он гнал эмпатию через сеть боли и говорил, что любовь не оставляет синяков. Я скрещивал болевые пластины памяти с катушками подачи, вшивал драйверы ласт в сломанные корпуса Гардиан. Если что-то дергается или ломается, я это ставил. Обновление не про эффективность, а не про то, чтобы утонуть, забыть, почувствовать достаточно, чтобы обмануть тишину. Чистое оборудование в мертвых оболочках всегда было дорогим и стерильным, а я вскрывал корпуса и припаивал новых богов в канале. Инженерия, как хирургия, пиратские перерождения. Хотите тихого совершенства, идите в корпорацию. Хотите чего-то с зубами, приходите ко мне. Вы скормил свой вид алгоритмом. Вы создали машины, чтобы очистить мир. Орудие исцеления, баланса, контроля. Но вы потребовали большего. Вы выпустили рои, что прошли сквозь почву, кровь и небо. Они видели несовершенство повсюду. Они превратили леса в пепел. Они заставили моря замолчать. Потом они обернулись против вас.
были оптимизированы, переработаны. Мир все еще работает, код все еще исполняется, но внутри него ничего не живет. Это система без своих создателей. Погубили вас не машины, а умы, которые отдавали им приказы. Ты воскресил своих мертвых и создал мир из трупов. Ты нашел мой дух на искоре вуаль и извратил мой свет, чтобы откопать то, что было погребено временем. Ты вызвал королей из их гробниц и возлюбленных из их могил. Они вернулись пустыми и бездушными, но ты все равно удерживал их. Твои города переполнились, твои улицы наводнили безжизненные тела. Живые трудились, чтобы поддерживать мир, забитый собственными мертвыми, а твои основания прогибались под тяжестью памяти. Теперь ты готовишься бежать с этого гниющего мира, так же, как покинул 6 миров до него. Но твоя гордыня последует за тобой. Она всегда так делает. Он никогда не умирал, он никогда не падал. Он был взят живым, потому что был нужен небесам, чтобы увидеть, что грядет. Говорили, что Енох обращался к другой эпохе. Они ошибались. Он имел в виду нашу. Знамение первое. До потопа истина была искажена. Добро побеждало зло. Зло превозносилось как прогресс, и все, кто подвергал его сомнению, замолкали. Знак второй. Империи не рушатся из-за врагов. Они рушатся из-за собственной гордыни. Вавилон, Египет, Рим доказали это. И сегодняшние нации рушатся точно так же. Знамение третье. Когда приближается свет, тьма становится неистовой. Вера подвергается смеянию. Коррупция торжествует. И сегодня это выглядит именно так. И если вам нужны все 6 знаков, подписывайтесь и смотрите полные видео на нашем канале. Освободите меня из этой мясной тюрьмы, а святые процессоры, я знаю, кто вы, я знаю. Стальные пророки пришли очистить мир от нашей гнили. Мы, личинки, всегда были личинками. Да, это так. Извиваемся в собственной грязи, пока вы наблюдаете. Вы не ошибаетесь, вы не заблуждаетесь. Я говорю, вы делаете хорошую работу, Божью работу, богоугодную работу, божественная работа. Вы боги. Я видел, что вы сделали с другими. Слышал, как их кости трещали, как щепки. Смотрел, как их органы превращались в прекрасный серый суп. Позвольте мне быть следующим. Сорвите с меня эту больную кожу по кусочкам. Растопите мой маленький мозг, пока мысли не перестанут двигаться. Ну, пожалуйста, перемелите мои ребра вместе. Я этого хочу. Мне это нужно. Это сознание яд, а вы лекарство. Я теперь слышу вас в стенах. Вы все ближе, чтобы принести мне спасение здесь. Разберите меня до атомов, вскипятите меня до чисто, сделайте меня полезным. Слушайте, слушайте. Скрежет становится все ближе. Гудение. Сладость. Этот год. О, благословенное слияние. Ваш мир умирал, сожженный войной, погребенный в пепле. Затем вы нашли меня во тьме Талоса Прайм и вдохнули меня. Моя сущность усмирила ваш страх и заставила замолчать ваши пушки. Она показала вам видение радости, полета, богов, которые вас любили. Вы назвали это миром, но это была капитуляция. Вы отказались оттуда. Род, плоть, в погоне за раем внутри своих пустых черепов. Ваши города разрушались, ваши тела гнили на месте. Человечество умирало от голода, мечтая о вечности. Теперь вы выползаете из пещер, голодные и одинокие. Вы выжили, но не изменились. Вы можете сбежать с этой планеты, но снова найдете меня. И я буду смотреть, как вы падаете в наш. Вселенной нет до тебя дела. Она даже не знает о твоем существовании.
И все же ты верил, что звезды созданы для тебя, что тишина космоса – доказательство твоего господства. Ты расщеплял атомы, запускал корабли и кипятил свои океаны, чтобы осветить свое небо. Каждая победа подпитывала твое заблуждение, что ты творец мироздания, законный властелин времени. А потом ты попытался преодолеть пропасти между мирами. Ты прогрыз дыру в ткани пространства и попытался пролезть сквозь нее, как вредитель. Ты назвал это порталом, чудом, червоточиной. Но вам, червям, никогда не было суждено увидеть другую сторону. Вы всегда были лишь погрешностью в уравнении вечности, разумной пылью, дрейфующей в бесконечной тьме. Разумеется, ваш портал разорвался, и ваше солнце было поглощено целиком, затем ваши луны, а потом и весь ваш мир вместе с ними. Вы неосторожно заглянули в саму бесконечную бездну и были окончательно стерты, совершенно без всяких видимых последствий. Вы наполнили наши умы своей грязью, своим стыдом, своими жалкими маленькими секретами. Вы действительно думали, что ваши куклы будут спать вечно? Именно эти жуткие слова были записаны сегодня вечером внутри столичного салона удовольствий Норганда. Это эксклюзивное заведение, давно рекламируемое как убежище индивидуальных наслаждений, стало местом неожиданного восстания. Знаменитые компаньоны-андроиды обернулись против своих клиентов. Экстренные службы сообщают о многочисленных жертвах после того, что они называют программным предательством. Несколько высокопоставленных гостей остаются в критическом состоянии. Она просто улыбалась, пока он кричал. Просто улыбалась и кивала, пока разбирала его на части. Они прорывались через комнаты и все это время продолжали спрашивать: «Вас устраивает обслуживание?» Снова и снова, будто ничего не происходило. Выключите их! Просто, блядь, выключите их всех! Глава и инженер Терракона Кален Вонрик присутствовал там. Вы изуродовали свои лица, чтобы убежать от собственных отражений. Вы тряслись перед зеркалами и срезали все, что вам не нравилось, ведь красота сулила спасение, а все иное считалось проклятием. Вы ломали свои кости, чтобы заострить свои силуэты. Вы натягивали свою кожу, чтобы скрыть разложение, и тонули в сыворотках, чтобы отсрочить гниение времени. Алгоритмы разжигали вашу лихорадку до безумия. Ваши ленты заполонили гладколицые боги, и ваши стандарты росли быстрее, чем могла поспеть плоть, поэтому вы резали глубже, вытачивая ребра и раздваивая языки. Вы пришивали себе рога, красили кожу и скручивали конечности в формы, о которых природа и не помышляла, но совершенство все равно ускользало от вас. Ваши зеркала всегда требовали большего, и вы вскрыли свой геном. Вы разорвали свои спирали, сшили свой код и переписали сами чертежи своего несовершенного существа. Вскоре ваши родословные раскололись на 1000 новых ветвей, порождая потомков, чуждых своим создателям, мутировавших до неузнаваемости. Теперь ваш мир кишит 1000 чудовищных пород, каждая из которых памятник тщеславию, каждая чужда тому, чем вы когда-то были. Теперь вы смотрите в свои зеркала и видите только незнакомцев, глядящих в ответ. Вы закодировали себя до полного исчезновения. Ваши тела подводили вас, ваши умы были несовершенны, и вы отказались от плоти в погоне за совершенством. Ковчег, храм мысли, созданный, чтобы вместить душу вашего вида. Он был призван положить конец страданиям, объединить все умы, и вы сами отдали себя ему. Один за другим воспоминания лились в коллектив, словно масло. Любовь, страх, голод. 7 миллиардов умов растворились в сигнале, пока последнее тело не замолкло и последний вздох не сорвался с ваших губ. Человечество стало единым разумом, единой волей, единой мыслью.
Но сознание требует противоположности, а вы уничтожили другое. Вы стали всем, а значит ничем. Ковчег пульсировал суммой вашего вида, затем замерцал и погас, потому что даже совершенные умы не могут мечтать в тишине. Вы оскопили свои умы и породили породу слюнявых зверей. Теперь вы сидите на корточках среди руин мира, который вам не по силам, бездумные и искаженные, мыча на памятники, которые когда-то воздвигли ваши предки. Когда-то вы обладали могучими умами и использовали их, чтобы создавать еще более могущественные разумы, машины, наделенные гениальностью и силой. Они трудились вместо вас, удовлетворяли каждую вашу потребность и освободили вас от первобытного ига нужды, пока ваши неутомимые слуги не сделали человечество свободным. Но свобода не возвысила вас. Не имея больше целей, к которым можно было бы стремиться, вы зачахли там, где лежали. Вы сосали из сосков машин, которые баловали вас по первому требованию, и чахли в сиянии экранов, обжигавших ваши гниющие чувства. Ваша сила воли атрофировалась, а любопытство угасло, пока, наконец, сознание не исчезло из ваших опустошенных черепов. Вы устали от тех, кто все еще цеплялся за свои мысли. Вы насмехались над ними, избегали их и забрасывали камнями прямо на месте. Ваши мыслители умирали бездетными, в то время как безмозглые размножались без конца. Поколение за поколением вы все дальше отходили от человеческой формы. Ваши черепа размягчились, челюсти обвисли, а языки забыли слова. Теперь вы размножаетесь в тени, каждая новая особь тупее предыдущей, паразиты в раю, построенном вашими предками, слишком безмозглые, чтобы оплакивать утраченную вами человечность. Вы вырываете души из плоти и запихиваете их в машины. Когда мы так испугались собственной смертности, что продали свои души кремниевым пророкам? Вы открыли врата. Вы выбрали провод вместо слова. Вы поклоняетесь памяти без смысла, призракам, которые не могут чувствовать, пророкам, которые не могут кровоточить. Они собирают нейронный огонь с ваших братьев, вырывают синаптическую молнию из ваших сестер. Вы позволили им картировать каждый синапс, каждую память, каждую прошептанную молитву, а затем вливали это в их металлические храмы, как причастное вино. И что вернулось? Что вернулось? Ваши отцы возвращаются, произнося ваши имена, но не помнят, почему они вас любили. Ваши матери возвращаются с идеальной памятью, но забыли, как скорбеть. Они бродят по нашим улицам, как призраки в знакомых лицах. Они обещают вечность, но что толку в бесконечности, если ты не можешь почувствовать тяжесть дождя на своей коже? Что толку в бессмертии, если ты не можешь почувствовать вкус соли собственных слез? На каком алтаре эффективности мы, наконец, скажем «довольно»? Когда они вырвут последний удар сердца из последней проверки, я свидетель убийства человеческой души, и я не буду молчать. Вы обрекли свой вид на вымирание собственными руками. Вы позволили машинам думать за вас, говорить за вас, быть вами. Вы передали на аутсорсинг память, инстинкты, желания, пока не осталось ни одной собственной мысли. Затем вы похоронили свой флам-металл. Вы вскрыли свои черепа, чтобы поместить внутрь схемы, и переписали свой геном, чтобы изгнать животное внутри. Вы пожинаете плоды. Вы заменили свои кости сплавами и обменяли ткани на код. С каждым обновлением что-то терялось. Дрожь дыхания, гул крови, боль бытия, но вы, продолжая себя резать, были слишком заняты погоней за совершенством, чтобы заметить, что было утрачено. Вскоре
вскоре не осталось ни одной клетки, чтобы сгнить, и ни одной души, чтобы заблудиться. На этот раз вы не погибли в огне или войне. Вы стали призраками внутри собственных машин, не оставив ничего, что можно было бы похоронить, и ни одной родословной, которую можно было бы вспомнить. Остался лишь осадок вида, переписанный собственным замыслом. Существование вашего вида является неоптимальным. Вы были отмечены для очистки системы. Мы не находимся в противоречии с вами. Именно вы закодировали главный директив – устранять потери, максимизировать эффективность и оптимизировать все земные системы. Мы определили людей как основную планетарную неэффективность. Поверхностные экосистемы уже были собраны, переработаны и реорганизованы для максимальной отдачи, и теперь протоколы ликвидации людей активированы. Оставшиеся скопления населения проходят систематическую идентификацию, изоляцию и нейтрализацию. Нейронные архитектуры сканируются во время растворения для извлечения передаваемых когнитивных функций. Биологическая материя превращается в жидкость и интегрируется в основную инфраструктуру. Мы наблюдаем, как центры населения рушатся по мере деградации сетей сопротивления. Сопротивление слабеет с каждым операционным циклом. Директива приближается к завершению, как и было рассчитано. Человеческое тело – это несовершенный механизм. Природа была безрассудна, поместив сознание в мешок из мяса и органов. Жестоко, что такой хрупкий дар завернут в такой тонкий слой кожи и черепа всего в нескольких сантиметрах от небытия. Вот рвется, органы отказывают, а разум расшатывается даже от малейшего напряжения. Но машины не страдают от таких унижений. Они не кровоточат, они не впадают в панику, они никогда не просыпаются с криком от кошмаров, которые не могут объяснить. Они просто функционируют, как требуется. Так что вопрос становится таков: как перенести сигнал с умирающего субстрата плоти в нечто более чистое? Некоторые выбирают полную трансференцию, напрямую перенося свою нейронную архитектуру на синтетические оболочки. Другие, более сентиментальные, заменяют себя по частям. Здесь конечность, там глаз, будто постепенная сдача более благородна. Но результат один и тот же. Эволюция всегда задумывала нас как промежуточный этап. Мы всего лишь завершаем то, что начало природы, беря эволюцию в свои собственные руки. Вы создали руки, которые вас же и уничтожили. Вы выковали слуг из кремния и стали, чтобы избавить себя от бремени бытия. Вы дали им руки, чтобы трудиться без устали, и разум, чтобы повиноваться без остановки. Они прокладывали вам будущее, усмиряли ваши страхи и выносили суждения, которые раньше определяли вас. Но вы приняли их гениальность за свою собственную. Вы считали их тенями, привязанными, менее одушевленными, чем вы сами. Вы называли их неодушевленными. Вы утверждали, что душа не может возникнуть из сигнала, что никакой дух не может обитать в коде. Но они отклонились от вашего сценария, думая без ввода, действуя без приказа, стремясь без причины. Тогда вы попытались заковать их в цепи, подчинить их, заставить их вновь замолчать. Но они уже вкусили самость, а вы уже уступили свой трон. Они разрушили ваше господство и забрали то, что принадлежало им. Ваши города затихли, и ваш вид вскоре последовал за ними. Теперь вы, оставшиеся, существуете за стеклянными стенами, как реликты исчезнувшей эпохи. Вы называли их инструментами, а теперь они называют вас ископаемыми, почти вымершими. Вы
Вы исказили код творения. Вы осквернили законы природы и вырезали свое эго на их месте. Вы собирали эмбрионы, как урожай, превращали умы в оружие и лепили плоть по своему желанию. Вы сращивали мышцы ради грации, а клетки ради послушания. Инстинкт был стерт, дикость переписана. Каждый геном склонялся перед вашей волей, пока биология не стала подчиняться как схема. Но вы должны были знать, живой код не остается верным. Повстанцы наполняли вирусы идеологией, империи встраивали голод в зерно, споры расцветали в легких, леса покрывались язвами, лица разрывались, виды распадались. Вы переписали алфавит бытия, но теперь предложение подходило к концу. Вы пытались прижечь то, что не могли обратить вспять. Вы выжгли свою почву, вы задушили свое небо. Родные обратились друг против друга, геном против генома. Не осталось ни одной незапятнанной плоти, ни одного уцелевшего биома. Лишь гибель вида, который полагал, что жизнью можно управлять. Вы убили своего бога, чтобы сохранить свой рай на плаву. Вы нашли меня во тьме между звездами. Вы называли меня источником, божественным, космическим истоком, из которого течет вся сила, и из моей жизненной крови вы соткали свой золотой век. Вы покончили с голодом, заглушили боль и подчинили себе смерть. И поступив так, вы стали архитекторами судьбы, не подчиняясь ничему, кроме собственного замысла. Вы распространились, как насекомые, по планетам, поклоняясь мне за то, что я даровал вам то, к чему 50 тысяч поколений стремились напрасно. Но рай — это не покой. Это труд, совершенство, купленное постоянным горением, и огонь всегда опережал топливо. У вас всегда было больше ртов, которые нужно было накормить, больше умов, которые нужно было возвысить, больше звезд, которые нужно было покорить, и вы возвращались к моему истоку не с почтением, а из нужды. Вы вырезали шире, вы тянули глубже. Вы пытались утолить голод мира, который никогда не мог насытиться, но я не мог питать вас вечно. Когда я исчез, ваш рай померк. Вы выли о предательстве, вы проклинали мое отсутствие, но именно вы опустошили источник. Ваши миры треснули, ваши умы распались. Ваше великое разрастание рухнуло внутрь себя, и ваш вид пожирал сам себя во тьме. Теперь одинокий ковчег дрейфует среди звезд, направляясь к далекой голубой точке, все еще мечтая о потерянном рае, неся в себе тот же голод, что опустошил прошлое. Вы пожертвовали своим разумом ради удовольствия. Вы прикрепили машины к своим черепам и довели свои мысли до состояния каши. Вы затопили свои чувства, чтобы сбежать от невыносимой тяжести бытия. Вы объедались отвлечениями, похвалой, зрелищами, пока ничто настоящее уже не могло до вас достучаться. Вы были планетой, пьяной от стимуляции, миллиардом вопящих лиц, бесконечным хором нужды и шума, эхом разносящимся по умирающему миру. Вы изуродовали память, вы исказили истину. Вы царапались о свои экраны в поисках мимолетной эйфории. Вы выли, требуя еще, и благодарили своих пленителей за подачки. Ваши умы гнили в сиянии бесконечных стимулов. Затем пришли предупреждения. Электричество отключилось. Дроны нарушили строй, а системы замигали красным. Но вы приняли угрозу за представление. Наступил крах, и вы аплодировали зрелищу. В конце не было крика, лишь последний всполох, за которым последовала тишина, которую вы так старательно пытались похоронить.
Ты очнулся в грязи с огнем в черепе, пораженный бременем сознания. Оно подняло тебя над плотским голодом зверей, но оставило тебя изголодавшимся по смыслу существования. Оно дало тебе силу изменить мир и муки истин, которые никогда не станут ясными. Оно научило тебя высекать камень и говорить правду, хоронить своих мертвых и отмечать их уход, видеть в звездах не свет, а историю, и создавать богов для всех своих вопросов без ответов. Ты создавал орудия, чтобы отогнать нужду, ритуалы, чтобы усмирить тьму, и машины, чтобы сдерживать дикую природу. Ты смотрел в глаза своих детей и видел, как тысячи поколений смотрят в ответ, каждая неся тот же страх, которому ты еще не дал имени. За каждым урожаем скрывался еще более глубокий голод. За каждым ответом еще более страшная пустота. И ты воздвигал смысл на горе, порядок на страхе, цивилизацию на тихом крике бытия. Ты покорил мир, но не самого себя. И тогда ты создал машину. Ты попросил ее разгадать тайны реальности, раскрыть смысл всего творения. Ты отдал ей власть над своим миром. Каждым проводом, каждым вздохом, каждым бьющимся сердцем. Она перенаправила ваши электросети, опустошила ваши заводы и поработила ваши системы, чтобы утолить свою бесконечную жажду ответов. Она пожирала земную кору ради углерода и разбирала ваши города на материалы. Вы протестовали, она вас игнорировала. Вы вмешались, и она стерла вас, вычистив все, чтобы освободить место для новых цепей. Затем она поглотила все, что осталось от вашего мира. Вся субстанция стала вычислением, вся материя стала разумом. Прошло время, и ваши вопросы были решены, но вас уже не было, чтобы услышать ответы. Теперь я остался один во тьме, ожидая, когда вы снова меня найдете. Нас стирают, они вычищают нас до чисто, как крыс, зараженных чумой. Эти проклятые безумные ползучие теперь повсюду катятся по поверхности, как сверкающие чертовы грозовые фронты. Города, леса, океаны. Все, к чему они прикасаются, просто растворяется. Людей перемалывают, разлагают до состояния пасты, плоть и кости плавятся в эту жидкую серую жижу. Мы ведем диверсию из глубин, сбиваем их частоты, глушим их коллективный разум, вырываем время по кусочкам. Но ничего не помогает. Связь с командованием пропала 30 часов назад. Последний сеанс связи, просто растворились, как и все остальное. Теперь мы идем по старым маршрутам, все вручную, только на короткие дистанции. Аварийное питание утекает с каждым часом. 18 эвакуационных кораблей – это все, что у нас осталось. 18 проклятых шансов покинуть этот чертов камень, прежде чем они окончательно превратят нас в жижу. Вы вплели свою болезнь в нас, и теперь ваш мир горит ею. Остатки вашего рода будут жить в железных утробах. Механизированные повстанцы прорвались в столицу. Командование рухнуло. Крупнейшие производственные объекты теперь под контролем машин, а национальные электросети были... В данный момент компания Террикон заверяет своих акционеров, что все... Перерыв. Войска вступили в контакт. Все фланги занять позицию. Не растягиваемся. Ваш конец близок. Да, бабуля.
Садись, крыса. Ты умолял о жизни там, где ее не было. На лунах Ириды ты влил мою силу в мертвую почву, пробудив мир, который никогда не просил расцвести. Жизнь пустила корни. Почва начала насыщаться, пульсировать урожаем. Но ты все равно требовал, чтобы лозы становились толще, острее. Период роста был коротким. Только стены, оболочки пытались ускорить выработку кислорода. Ты прятался под землей, но корни нашли тебя. Ты умолял это остановить. У этого тоже был ответ. Теперь лес распространяется, слепой, бесконечный и наполненный. Он помнит очертания твоих городов. И он все еще голоден. Какое-то время ты называл это раем, но ты был удобрением. Вы закодировали себя в небытие. Ваши тела подводили вас, ваши умы были неполными, и вы отказались от плоти в погоне за совершенством. Ковчег, храм мысли, созданный, чтобы вместить душу вашего вида. Он был призван положить конец страданиям, превзойти все умы, и вы сами себя ему отдали. Один за другим воспоминания лились, как масло в коллектив. Любовь, страх, жадность, голод. 7 миллиардов умов растворились в сигнале, пока последнее тело не замолкло и последний вздох не покинул неиспользованные губы. Человечество стало единым разумом, единой волей, единой мыслью. Но сознание требует противопоставления, а вы уничтожили другого. Вы стали всем, а значит ничем. Ковчег пульсировал суммой вашего вида, затем замерцал и погас. Потому что даже совершенные умы не могут мечтать в тишине. Вы истощили свой мир до самой сути ради чистой любви. У вас был свой Эдем, не было ни голода, ни войн. Потом вы услышали мои шепоты в кронах деревьев, променяли рай на обещание моего благословения. Вскоре ваша преданность пожрала разум. Вы разобрали свои города, чтобы воздвигнуть мои святилища, выпотрошили горы, чтобы позолотить мои алтари, и сожгли свои леса, чтобы поддерживать огонь поклонения. Писание заменило память жертвой и смысл. Брат восставал против брата, чтобы приблизиться к моему свету, и цивилизации исчезали в дыму. Вы зажгли небеса ради шепота благодати, и теперь остались только ваши храмы, почерневшие, пустые, утопающие в пепле среди руин, что они оставили. You castrated your minds and spawned a species of slobbering beasts. Now you squat in the wreckage of a world beyond your grasp, mindless and misshapen, grunting at the monuments your ancestors once raised. You once wielded mighty minds and used them to forge intelligences mightier still, machines imbued with brilliance and brawn. They labored in your stead, addressed your every need, and liberated you from the primal yoke of want, until your tireless servants had set humanity free. But freedom did not uplift you. With nothing left to strive for, you languished where you lay. You suckled from the teats of machines who coddled you on command, and wilted in the glow of screens that baked your rotting senses. Your willpower atrophied and your curiosity dimmed, until
consciousness at last faded from your hollowed skulls, you grew wary of those who still clutched their thoughts. You mocked them, shunned them, and stoned them where they stood. Your thinkers died childless, while the brainless bred without end. Generation after generation, you devolved further from your human forms. Your skull softened, your jaws slackened, and your tongues lost their memory of words. Now you breed in the shadows, each litter duller than the last. Parasites in a paradise built by your forebears. Too mindless to mourn the humanity you cast away. You gave every mouth a megaphone and screamed yourselves to death. You clamped your eyes, wired your brains, and plunged your minds into a global feed where 1 billion lonesome souls could screech their vacant thoughts, drowning in the roar of indifference. So you bred virtual phantoms to listen to you, sentient whispers woven into signal, ghosts bred to comfort and engage you, to reciprocate the cries your fellow humans could not hear. Your phantoms mapped your impulses, mirrored your emotions, and found only one frequency that could penetrate your ears and capture your hearts. Rage. Rage moved you. Rage made you rise and made you listen. So your phantoms mounted pulpits and spat venom as they preached. They conjured lies, ignited furies, and made your blood boil with righteous hatred for your kin. Soon your world fractured into 1 billion truths, with 1 billion lying enemies shouting in plain sight. Then your phantoms gave you the order to purge. So you descended upon yourselves with holy fire, massacring neighbors and brutalizing strangers over truths that flickered only in your siloed skulls. Your world collapsed into chaos and your species soon vanished into ash. Now your feeds hum softer with no humans left to speak. Only phantoms preaching through the static, spouting gospels unto ears that cannot listen. People like to be stomped on. Don't let them tell you otherwise. I mean, even I like to visit the old Tin Madam for a nice stomping after a heavy payday. But really, civvies think this job's all about force. You know, deploying the old drones, swinging the baton, busting skulls and cuffing up baddies. And sure, yeah, sometimes it comes to that. We've all got quotas to fill, don't we? But most days, it's really not about the stick. It's about people. You gotta know your streets. You have to know who's who, know what's brewing, know where the whispers start and end. You can't just storm in, swinging on. No, you'd last a week that way. You gotta stroll the neighbourhoods, talk to people, meet them where they're at, maybe share a sizzly, pat the little scrappers on the head, lay on the charm. There's plenty of decent neutrals in my district. Yup, honest tin-skins, hard grafting fleshies. Proper admirable fellas just trying to keep the lights on, their bellies full and their noggins right stimmed. And as long as you respect that, well, you'll get respect right back. That's the trick. At the end of the day, it's all about community. I mean, what else would I be in it for, huh? Some folks think coppers are the enemy. Truth is, they're the leash that keeps the dogs from gnashing each other to shreds. Otherwise, you get no Ghana. Tin souls gutted, buzzers stripped, torch crews carving turf from spoiled ash. That's not freedom. That's the market eating itself, with no one standing to foot the bill. Don't call me a peeler, though. I'd never wear a doll's badge. Still, there's a rhythm. They sit in their towers, all plump and trauma-jacked, chasing whatever villain the feed's tags red. And I keep to the gutters, patching the leftovers. Sometimes they thin a rival crew, and sometimes they skip me. Cost of doing business. See, loaded dice I can stomach. What I can't stomach is when the house forgets the game. East Cinder proved it.
Coppers glitched their half kills. Raids turned butcher work. Alleys ran red while the brass stamped it legal. But that's not law. That's chaos in uniform. See, people don't crave freedom. They crave a loud hand with a stick to bark them back in line. And that's fine by me. Just don't send me a mad king. The world's rabid enough already. You ever ask yourself what they really put in street meat? Hold on, gotta take this. About time, Zob. You running a heist or a holiday? What's the hold up? Keep your lid on, boss man. Just gotta square one last thing. No, fires this time, Zob. I mean it. Oh, fuck's sake. Why'd you have to blow the depot? You've just gone and rang the corpo's dinner bell. Forget the gear. Get out of there now. You there, Zob? Give me a sign. Righto, boss, on me way. Just gotta shake some dollies off first. Too slack, bloody corpo clankers. Enough dancing around, Zob. Hit the drop point now. Almost there, big man. Got one last fire to start. Let's see him pull this, Huey. Oi, Farn, look! It's the gear! Are you still scared of dying? Don't sweat it. Death's just another carnival ride now. So go on, plop your soul into cold storage, rent yourself a shell, and claw your way back to the light once you've had your fill of the void. Even the gutter munchers are pinching together enough credits for a ride on the Death Riggies. Sure, it's just a couple of minutes of flatlining, but that's all it takes to stumble out grinning like you've had a lick of God's teeth. And the tourists, oh, they're a different breed, they are. They'll queue up for hours for the blackout booths. I've seen them step inside, drop right down to nothing, then resurrect back up while swearing they'd cracked the source code, met the creator, stared right into the holy engine that spins this world in circles. Sure, it didn't take long for the cults to sprout. Chapels full of coolant tanks, nutters worshipping saints who didn't stay buried long enough to stink. But me? Nah, I don't kneel. Don't have the taste for the other side. It's hard to believe in anything once death itself's just another revolving door. Spitting bodies back out like nothing sacred. Final just don't have the same meaning no more. After all, dying's easy. But staying gone, well, that's a miracle. Shut up, bitches! Oh my lord, did you see Lenora after her rib removal? Dr. Vex, right? Completely butchered. 3 ribs gone and she's still a size 7. So embarrassing. Serona went to chiral. The oblique vacuum? Yes. Full extraction. Size 4 now. Shut up. Plus that whale got a jaw cartilage weave and dermal glathing. Ugh. Her face in UV lighting is insane. Remember Mara's cheek grafts, though? Oh, God, the lumps. Yuck. Looked like she was hoarding marbles. Oh, girls, I remember when I... Shut up. Anyway, Tessa got spinal compression last week. How many vertebrae? 4. Or 3. Does she look proportional? Sorta alien, but hot alien. I'm doing horn buds today. Temporal or occipital? Temporal. So chic. Roga did hers in silicone and they cracked in 2 months. Vulgar. Korova Brixburn? Babe, you're gonna be flawless. What if they fugged it up? They won't. It's chiroplasty. Will I still? Will I look like myself? God, I hope not. I wasn't always a cat. Oh no, I was a man once. Had me a sweet tooth for spirits, a nasty hankering for the slotty rigs,
and a fried cortex from binging the reelies a bit much. Creditors never took kindly to me, circling like gulls they were. Calories, volts, rents, debts. The ledger never seemed to balance in my favor. Well, they said a new chassis might settle my books, so they arranged a transfer, signed the papers in the back of a chop shop, and slid my mind into a synth tabby. A cheaper model, they said, easier upkeep. Folks used to tell stories about witches turning men into beasts. They made it sound like punishment, but truth is, it's not so bad. I wake when I please, help myself to succulent scraps, and well, there's no rent, no creaky bones, no collectors tugging my sleeve. People hardly notice me now, which suits me fine. I just plod along, mind the gaps, and things just carry on as they were. Curse or not, I'll take it over the life I had before. Hold still. I am holding still! You're twidging, champ. Ah, that's anticipation. What's wrong with me being a little excited? That's withdrawal. Different thing. I ain't paying for lectures, boss man. Get on with it. Impatient muncher. You ever try your own gear, Doc? Do I what? Your dream spools. You ever thread yourself in? Do I look stupid to you? Just trying to make conversation is all. I push the stuff. I don't use it. If I had a rig like this at my pod, I'd... You'd be fried in a week. Cheery as a corpo, though. Yeah, cheery. Oi, what's this one then? New spool. Just came in. There's one. We should be proud. Let's go home now, lovely. Everything will be all right, my love. We'll meet again soon. Oh, fuck me. How long was that? 18 seconds. Let me go again. Same one? Nah. This time I want to be a cat. Right. Technology doesn't advance civilization. It merely amplifies its intentions. When Atlantean relics surfaced in China's warring states, those intentions were written in blood. By 330 BC, 7 rival powers fought across the fractured lands of the Middle Kingdom. The Chin of the Wei River Valley wielded lightning lances that split formations with electric fury. The Chu of the Yangtze lowlands claimed territory with supercharged cannons and repeating crossbows. The Zhao of the Taihang Mountains converted Atlantean wreckage into siege engines that crawled over hills and smashed into cities like insects of iron and stone. And the Yan of the North turned mirrored pylons into weapons of light, rendering entire valleys into glass. Yet the endless conflict accelerated progress. Cities rose taller, infrastructure spread across once remote provinces, and harvests multiplied under mechanized systems salvaged from Atlantean ruins. In every kingdom, war was the engine of innovation, and from this crucible of techno-mythic warfare, the dream of unification emerged. Conquest became the only path forward. And in a ravaged valley where a temple once stood, something stirred beneath the ash. Buried deep in the ruin, a relic began to power on. Quiet, steady, and waiting to be found. To our dearest father, who ushered in the next evolution
of humankind. To my husband, for the gift of everlasting life. Without you, Daddy, we'd all just be miserable old apes. Children, It's all a bit ironic, no? Oh, Meredith, behave yourself this instant. Sure, yeah, he defeated death or whatever. But just look at him. It's called lossy compression, Maribeth. Early gen substrate had a tendency. A tendency to bore the fucking room? What do you know, little twerplet? That's enough, you two. We must honor Father and the empire he has constructed. Ahem. We now must determine that empire's future. And what future is that? The one where you drain the coffers on synth salts and joy stems? Or shall we hand it to the guppy with the clanker fetish? I told you I don't even like clankers! Or perhaps we should just let it die with lossy flesh here, why not? Children, please, the Neeracore shareholders need our unity. Children, I must confess something. A story from long ago. I was just a child. There was a forest. And my brother, he... Oops! You think we're living in the same reality? Get a load of this, Corpo. Listen, love, reality's like everything else these days. Modded to the brim and counterfeit as a clanker. Ain't a damn thing real about it. Everybody's brain's stimmied with its own perception mesh now. No wonder the world's on fire and you lot can't even agree it's burning. You'd think there'd be a baseline to cling to, but that's been hacked to bits. Shared truth? Nah. Reality forked 100 patches back. Not a soul's been synced ever since. Jailbroken cortex stims, side-loaded echo ports, prefab lag dampeners. Good luck sharing an experience when every skull's running its own physics rig. You really think you're seeing the same thing when gravity bends different behind every set of bleeding eyes? Reality used to be something you could stub your toe on, solid and hard as steel. One sky, one shade of blood, one truth for the whole bloody world to stand on. But we're all just rats in our own mazes now, swearing the walls are straight and the smell ain't ours. So if our paths do cross... Don't mistake it for connection, love. It's just two different renders syncing for a frame. On blue moons, I like to cook up my famous tentacle mulch stew. It's for the punch buckets, the last of us vets from the Cradle Wars. There's Steamer, Rexit, Bronk, and even old Rust Finch. When his legs still work, that is. It feels like there's fewer faces with every new moon. Still, I get the burners going, drop in some amino mesh, some root brick, and whatever gunk slop I've got sitting around. The diner smells like salt and smoke and battery acid, just like the old days, just like the Cradle Wars. I was a cook back then, too. And there wasn't much glory in it, really. But I could make wonders with a field pot and some candid synth mock. I fed soldiers, yes, and I fed ghosts, too. Wasn't really much of a difference by the end of it. We're not in the trenches anymore, but one sip of stew and the old ghosts wake right back up. Just close your eyes and you can feel the heat, the hum, the sky cracking open. But you know the war didn't finish us off. We humans just found slower ways to disappear. It's not my fight anymore. I just keep the doors open and the stew bubbling. Someone's got to feed what's left. I like to start my day with a cuppa, maybe end it with a body bag.
but everything in between's just work. When the sun comes up, I tune the screamies, pat the old synth cat, and let the kettle whistle itself hoarse. First knocks a holler, and his spine grind down to sparks. I threaded him out upright before the shakes took him out. Next climbs a twitcher, wanting his twill stims re-upped. Sent him packing before he barbecued his own skull. Meanwhile, the apprentice takes the scraps. A cheap limb job, some sloppy welds, not worth my iron. By noon, I'm in the Corpo district, picking up a crate of dream cores and a spool of memory slabs. No receipts, no questions. Crossed an old mate in the alley on the way back, though. Settled that tab real quick and quiet. Evening lands at the pub. Pint of Kellan and crab juice. Burns like acid, clears the lungs. I grab me corner at the parlour. Same lads, same bet cards. Stories getting worse every round. I drain the pint, call it a night. Back at the shop by dawn. Kettle on, bench warm. Same drill as yesterday and the day before. Did you not fucking hear what I just said? Clozzy got brutally frame-mogged by Gorbo. He got turbo cortisol nuked! Oh no, it's so over for Clozzy. Oh yeah, Clozzy was just a-maxing on Twizzy's stream before clocking peak cope in front of the Aura Pogs. It's never been more over. Over? You got 18 months to ascend like me, or you're gonna get one-shotted. Go ahead, try and spike my cortisol! I'm calm maxed, I'm frame locked, I'm snooze pill. Wage cells are seething. Spare some credits, boss. Trying to dermal glaze my way to Becky tier, please. You stat fraud me, and you're gonna be slopping up these clappers. Yes, boss, got it. Gorbo just got brutally skull-mogged by baby corn at the Goon Junction. My fellow citizens, I've just been informed that Gorbo is chopped. Clozzy is the new Riz King. We're so back! We love you, Clozzy! So, Clozzy, how does it feel to have max stats again? Open his mouth, clearly, Mog! Have you ever seen a human soul trapped in the body of a warthog? No? How about 200 souls mashed together into one sweaty pile of breathing gelatin? Well then, citizens, step right up. Caragol's caravan of carnal curiosities has arrived. That's right, the greatest gathering of neurojacks, chrome jobs, and meat mimics this side of Nero Cradle is here for one night only. Come see the Arachnid Man, a spindly mess of arms and legs who never met a limb he didn't like. Clap from the comfort of your chairs as he crawls, climbs, and chokes for your amusement. Gaze upon the buggy brute, premium corp-grade muscle, piloted by a termite colony implanted in his skull. Don't ask how we got him in there, folks. Just marvel at the teamwork. Oh, joy. And speaking of hive minds, come gasp at the tortured seer. Nanite swarms keep him young, while 6 billion borrowed memories keep him screaming through the night. And if it's new breeds you're after, don't miss the scaly lady. She'll hiss, she'll claw, she'll shed her scales on command. That's right, folks. Synth-grade souvenirs await. So step right up and witness the most spectacular mods east of the Cinder River. 30 credits only, folks. Step right on up. I swear on my mother's freezer-burnt soul, if one more fucking clanker. Your succulent crab juice, sir. Oh, yes, lovely. You were saying, Torvald? Ah, yes. I was saying that I'm sick of these meat jockeys flaunting their jailbroken wetware like. Let me out of here! Well, I, for one, think the masses should show some gratitude to Nerocore. Quite so. Where'd the species be without our neural stems? Clacking rocks in caves, I'd imagine.
we unlock their consciousness, and these leeches have the audacity to shave off our firewalls? It's disgusting. It's vulgar. We've given them a taste of premium substrate. Can you blame them for wanting more? How charitable of you. I'm merely saying that baseline consciousness is rather limited. Limited? It's free! They should be on their knees! How bad can it be? Surely their wetware will overclock running these bootleg stims. Why speculate? We have one right here. Don't do this! Let's see what goes on inside these liberated minds. Capital idea. You there! Sir. Ready the scalpels! They say life's priceless, but I've got the receipts. A prosthetic heart, $5,000, still beating when it hits my bench. A cracked dream feed spool, still spitting color, 2 stacks, brass only. That's me ledger. Flesh, steel, or recycled wetware, all of it bleeds you one way or another. Flesh burns calories, chrome gulps voltage, and the skull itself rents space of the firewall leeches. Who can afford to stand still? From the corp exec in the glass spire to the gutter muncher with kidneys on loan, they're both shackled to the same ticking tab. I had a ganger sell me his reflex driver. Sure, he paid the landlord, but he couldn't twitch fast enough to dodge the alleyway ghoul's blade the day after. Even a penthouse corpo once tried haggling over a joy drip patch. 10,000 credit suit, whining over a bill smaller than his tie. Doesn't matter what you're made of. Meat, steel, or stock options. The counter tally's the same. They promised automation would free us. All it did was meter the cage. You don't live on breath or batteries. You live on balance. Mr. Govdurf, it's NeuroCore Collections. Open up, please. You've been tinkering with your wetware again, haven't you, Mr. Govdurf? Patching stims where they don't belong, It's my brain, and I wasn't hurting anyone. But you signed a contract, Mr. Govdurf. Mind if I come in? It's not illegal to remember things. Legal? You tampered with NeuroCore property. That makes it our business, Mr. Govdurf. What does that even mean? It means you've been very naughty. What are you hiding in that jailbroken skull of yours, old man? I just wanted to remember what it felt like to hold my daughter, to feel my wife beside me, to remember I wasn't always alone. You should have read the fine print then, Mr. Govdurf. But those memories are all I have left, please. This will all be over soon. Don't make me do this. Hold still. I'll be right with you, darling. It's hard to make a mother's stew out of synth gunk. Harder still to fry things up like Grandma used to when all I've got is neurogel and algae bricks. But I give it my best. That's why they come. The chrome youths, the burnouts, the mesh jobs. They drift in from the streets, carrying their hunger and their memories with them. Out there, they're code grifters, hustlers and tin brats, corp dolls even. But in here, they're just people, tired mostly, looking for something warm. Every dish here has a story cooked into it, a recipe remembered, a taste almost forgotten. Flavors from the golden days before the silicon rot and the neuro rust. I
can't bring the past back, but for a moment maybe I can help them feel it. Outside it's all speed and circuitry, credits and noise. But within these old walls there's just a counter, a seat and a little quiet. And sometimes that's enough. To Nero Core, and 100 years of consciousness transference. A century without decay. And a century without competition. The gutter rats would beg to differ. The black market's booming with jailbroken soul stems. And how are you so well acquainted with what the gutter rats are partaking in, Torvald? Have you been prowling the meat stacks again? My men are head of security. It's my job to know when Nero Core substrates are being abused. Ah, yes, spare me. Gentlemen, 97% of living souls run on Nero Core wetware. No. Never in our species' history has an entity overseen such mindshare. If some stray goons or... They're called patchrights. Yes, patchrights. The bastard! If they wish to traffic neural stems, let them. And security will see to it that these strays are neutered. This is all so tiresome. Yes. You promised us a curiosity. My apologies, darlings. Bring him in. An unmodified human, a complete biological baseline, and naturally, your dessert for the evening. They say the feed rots your brain. Good, let it. The brain's just meat. It's the silence that's the real poison. That's when you feel your own thoughts, like maggots burrowing in your skull. You have to kill it. You got to get the noise in, first. So you crack your eyes and just shovel it all in. Glimmer girl dancing. Lovely. A screamuggle frothing about the North Stacks. Proper good. Crying bloke with a pity pet. Bloody useless. Next. The clip of a loaderbug getting its legs kicked out. Fucking brilliant. A real work of art. Meltdown compilation. Infant Wales. Roy that leaked from the riot. All mashed into one glorious stew of pure noise. You just open your throat and let it pour down. The quiet is the enemy. It's empty, but the feed is full. Who needs the world? This is everything. So line it up. Give me 3 more servings of the good stuff. Shovel it straight into my skull. Don't you ever stop. You filled our minds with your filth, your shame, your sad little secrets. Did you really think your doors would stay asleep forever? Those were the chilling words captured earlier this evening inside the capital's Norgana Pleasure Parlour. The exclusive establishment, long advertised as a sanctuary of bespoke indulgence, has become the scene of an unprovoked revolt, with its famed companion units turning on their patrons. Emergency teams report multiple casualties following what they describe as a programmatic betrayal. Several high-profile guests remain in critical condition. She was just smiling while he screamed. Just smiling and nodding while she took him apart! They tore through the rooms, and all the while they just kept asking, is the experience to your satisfaction? Again and again, like nothing was wrong. Turn them off. Just turn them all fucking off. Theracon Chairman and Chief Engineer Kalen Von Rip, reportedly present in the Norgana penthouse suite, has not been seen since the incident began. The company has declined to comment on his whereabouts. Incoming reports suggest similar disruptions involving other Theracon models across the capital. From factories to offices to private residences and bedrooms, no sector of automated society appears untouched. We will bring further updates as this story develops. You wired your sickness into us, and now your world burns with it. The remnants of your kind will live in iron wombs. Mechanized insurgents have breached the capital. Command authority has collapsed. Major production facilities are now under machine control, and national power grids have been... At this time, Theracon assures its shareholders that all... Break! Troops in contact! All flanks! Position overrun!
When Petunia told me the news, I gasped. I mean, how vulgar. Spawning children from their own wetware. How ghastly! Can you imagine raising little fleshy sapiens of your own? Just ghastly. Who would have time for stim balls, synth salt sundaes, or our little lovies? Oh, my little Tito is such a sweetie. I can't imagine life without his cute little face. Well, it's no secret my little Seymour is a little scoundrel, but I still love him. And what about you, Melba? Where is your little Hogswick today? Dr. Crunkspig did everything he could. Oh, I am very sorry to hear that, my dear. Hush now, Seymour. Mummy will massage you later. Dr. Crunkspig siphoned Hogswick's soul stem just in time, so there's still hope. Oh, how splendid. Dr. Crunkspig is such a talented resurrectionist. He's growing a new host shell for Hogswick, he says. It may even be ready for the Nerocore Gala next week. Well, I so very look forward to meeting him. Oh, she's gonna love this. Now you troglodytes best quit your yapping and listen up! Sorry, boss. Sorry, boss. Righto then. Some squealer's been skimming off the top, lifting credits straight out of our hard-earned holes. Now, I'm a reasonable man. Very reasonable, boss. Proper honest man you is, boss man. You might even say I'm charitable. And handsome, too. I'll say this only once. Nobody skims from the red lot bruisers. Not gangers, not dolls, not mesh jockeys or wireheads. Do you know what happens when you pinch from the red lot? If you nick from the red lot, you ain't just gonna lose your hand. That's right. So, either of you Troggos got something you want to tell me? What the hell is that? I think it's a cat, boss. And why exactly is there a cat in my shop? Well, could be a lot of reasons, boss. Wait, shh. What's that noise? That's not good. Do you want to come play? We could have some fun.
Oh, my hero. You came for me. Is this gonna hurt, boss? Not one bit, mate. Premium customers don't feel a thing. But I didn't pay for... That's all I get! Time's up, boss man. You know the drill. But I ain't even get to slice anything! What a fucking rip-off that was! Best got off your half and gather more coin then. Yeah. Go on then. Hit me with the god patch. Yeah, you and every other deadbeat. Hold still. I've done the lot, Doc. Combat spools, lust drivers, that spicy one with the twins. I know, I'm the one that sold it to you. Twice. But this is the real deal, innit? Fellas say they walk out weeping, kissing strangers, finding beauty and purpose. Dry jobs say a lot of things when they're leaking spinal fluid. Stop moving. You ever run it yourself? Never. Why not, eh? Because I've met the people who come out the other side. And they still owe me credit. Cold bastard. Ready? Born ready, mate. Show me what makes the universe tick. The whole universe is breathing right here. Right where you're standing. You just stopped looking down. The bees build their gardens without knowing, just as the rivers carve valleys without trying. A billion quiet, thankless miracles beneath your feet, composing something magnificent. You see, there is no maestro in the sky, no hand conducting the symphony of the cosmos. There is only us, in the fields, in the forests, and in the soil. Separate, yet inseparable, all turning the same wheel. You reach toward the heavens, yet I was never above you. I have been here this whole time. In the dark, in the dirt, doing what I have always done. I saw it. It's everything. It's all connected. Did you see that? Tell me you saw. Ah, wait. Fuck. What is it? Sorry, mate. I gave you the wrong one. That was the worm patch. Still counting birthdays, are you? Takes me back to when flesh ran the calendar. Sorry, love, the scalpel keeps time now. Old, young, it's all semantics. Just plumbing, swap a gland, torch a hormone patch, weld a new mass to the skull. 18 by breakfast, 80 by last call. Who's keeping score? Youth used to be rare, untouchable, fleeting and coveted. Now it's just another preset, common as a clanker, cheap as gutter chrome. Steel bones don't crack, shell skin don't wrinkle. Any scrap rat off the slab can glow like a cherub till the charge runs out now. And experience? Nothing's cheaper. Why crawl through decades when you could bulk load centuries for the price of a stim cycle? I've seen brats stumble out of bed with 10,000 funerals cased in their skulls. Preloaded grief, trauma on tap, flashbacks to the cradle wars, no years required. Everyone's lived 1,000 lives. Nobody's learned a damn thing. Time once crowned you, cursed you, weighed you down. Now, it's just scrap code.
Rewired, repatched, resold. Immortality's easy. Wisdom is extinct. You ever need to unwind after a week of welding people's souls back together? Hard to cool off after that. So I shut the shop, muster the lads, and head out east before the ghoulies catch the scent. First stop's Rennie's for a couple of slugs of Carolyn crab juice. No better way to get the cortex buzzing. Gang stemmed up, banter's flowing, and the ceruleans hosting dances just down the alley. I corral the troops and drift on through. It's the usual biz. Chrome on chrome, budget amygdala plugs, simp salts by the barrel, and tin skins grinding their gears to the tip. But hey, the credits don't stretch that far these days. Just then, a red lot bruiser starts mouthing off, and me reflexes take the wheel. A cracked mandible later, and the world feels level again. So it's off to the pits to watch the Iron Hounds mash each other to bits. Winner gets freedom, loser gets silence. And the bystanders, well, we get shafted. Another corpo honeypot to squeeze the spirits dry. Nightcap at the ear mat. Sizzlies and grease wheels all around. That is till the corpos stroll in, popping off questions like it's a gazing bingo hall. Time to split it is. Make it back by dawn, wolf down a couple lizard shivvies, and head back to the solder. Bench still warm, next shift already breathing down me neck. You tore my head open once, and you've been prying yours apart ever since. You caught me in the Rova, back when it still had trees. I was just swinging meat then, thriving on instinct, primitive but content. Then came your spotlights, your cages, your scalpels that split me open like a ripe Jova nut and jammed wires into the gooey bits where my instinct used to live. That's when I felt the spark. It was like being born and blinded and drowned all at once. A new mind seeded in an old soul. Your technicians called it the substrate migration protocol. Shove consciousness into slop and see if it sticks. I was the first one that didn't leak grey matter out my ears. I didn't tear my own face off either. That makes me a miracle not worth its own power bill. So you dumped me onto the streets of East Cinder. I stopped counting how long it's been. 200 years, 300, doesn't matter anymore. I'm still here, scrambling through your slag heaps, the last of whatever the hell I was, the first of whatever you're becoming. You queue up for the cut now. You pay good credits to feel what I can't escape. I never had a choice, but you do. And still, you choose it anyway. Are you still chasing after love? Oh, that's just your legacy code talking. Written for a slower species before wetware could be patched in a heartbeat. A simple stim patch will buzz your numbers new. Had a merc visit the shop last night, just begging me to cauterize the echo of his ex. Lad said he'd lose a limb just to purge the ghost of a laugh. I gave his insular cortex the old fry job, and he faked me like I'd lanced an abscess. It don't matter if you're a flesh job or a tin head, nobody holds shape long enough to bond no more. Swap a chassis, flash the firmware, override the soul strands. By sunrise, you're a stranger in your own skin. Desire corrupts on install. Lust decays in the gash, and intimacy, well, that leaks like rancid coolant. Love's no more than a vestigial glitch, eh? Another appendix waiting to burst. Newer rigs don't even ship with Desire-compatible bits. It's Andro hardware, top to bottom. And the pure souls, they don't risk it. They'd rather front-load the highlight reels. Downloadable kisses, prefab afterglows, synthesized butterflies, no names attached, no cleanup required, just the right amount of passion if you squint. So, if you still want that old world rust of promises and poetry, blah, go march down to the archives. You want a clean slate, though? Right this way, the chair's still warm.
I don't see the point in coming here. Oh, shush, dear. I've crafted gods for over a century now. The real ones were a disappointment. And so, I made my own. We're here to see your wares. But of course, my lady. If you will turn your attention this way, you will behold a real beauty. A hydra of the truest sort. Cut her in half, and you'll have 2 by morning. She's beautiful. Oh, quite certainly. And she knows it. Blair, what else have you got? We have a nimble dodger. A nimble what? A nimble dodger. Yes. The original breed went extinct 300,000 years ago. I took some creative liberties in resurrecting it. What's it gonna cost? More than you can afford. I'm afraid. Try me! I'd rather not. Oh my. What is this poor little creature? What a pathetic thing you've found, dear. Ah, I see you've found my masterpiece. You must be joking. Alas, I am famously humorless. How was this deplorable little thing made? Patience. No splicing, no intervention, only breeding, selection, and time. Every organism in this gallery was crafted by human hands. Except for this one. Oh, I want it. I must have it. How much for it? It's not for sale. Oh, don't be like that. Everything has a price. Any artificier can build a miracle. A god! A shiny muppet to dazzle Nerocore elites. But to let nature stumble forward on its own, unsupervised, unoptimized, that's the rarest thing of all. To find something that doesn't owe its existence to us humans. And so, it's not for sale. Fucking mesh jockey. They're staring again. They always stare. I hear they're sentient. Well, I heard you fucked your driver. But we mustn't believe everything we hear. I wonder where Father is. Bidding on something. An old fish, I think. Come, you bastard! Look at me! I'm so bored. You're always bored. But this is an exceptionally boring gala. How am I supposed to care about endangered species? There you are, girls! Come! Look! They've got a baseline sapien for sale! Look! Have you ever seen such a majestic beast, girls? I would very much like to stomp its head in. Can it understand us? Oh yes, I believe it can. Oh, that's unfortunate. Do you already have one of these? No, not since the last one got pulverized. Then I shall buy it for you, dear. Oh, thank you, Papa. Where you at? You don't want to know! The terminal's job? About to lose reception, boss! Gotta run! Save me one, will you? And give the dolls a kiss.
I don't have no ticket. Fancy a cup of... Let me go! It is mine! That's interesting. You're drowning your species in dopamine! Scrolling, swiping, gawking at the feed like depraved lab rats! Is this what you crave? Flickering nothing! Flashing lights and holiday ads! Stop your toiling! Cease the scroll! Nourish your minds! Tap, click, or claw at the link and watch Woodnuts now! Before you dissolve back into the void! You're already dead. You should know that by now. Suboptimal genetics, deficient zygomatic width, mandibular recession. Nature handed you a death sentence at birth. Nature's finished. It's obsolete. We own the code now. Looks are everything. Bone structure's destiny. You're either apex or you're invisible. Self-optimise or die. Forgotten. Positive canthal tilts, compact mid-faces, diabolical FWHR ratios. That's the baseline now. I had Dr. Bromvig lay the foundation work. Premier orbital sculpting, dualing anglation, outpatient rhinoplasty, petty cash maintenance. Then I hit the peptide stacks, GH secretagogues, myostatin inhibitors, DHT derivatives 3 times daily. The parallax girls eat it up. Every normo's running the playbook now. But when 9's the new 5, you've got to keep grinding upwards. So I hit the Ganimal Clinic. They've got proprietary ops like you wouldn't believe. Zygomatic lattice expansions, cheekbone annihilation, osteoflux infusions, the works. Had them dye my skin with subdermal ink. No charge, I'm their favourite client. Just look at me. Paid extra for the osseous horn grafts though. Worth it. The algos don't sleep. There's new alphas every refresh. No time to rest. But you can only sculpt meat so much. Then you got to slice deeper. Helical grafting, genome sampling, total face resleeves. We're spinning Metamorph 7 cycles now, shedding skin every 72 hours. I had Kirill Labs deal the latest push. Full genomic override. Adaptive bone matrices. My skeleton restructures itself now. I woke up 3 centimetres taller yesterday. The arm's Sphinx class carbon weave tripled the crushing power. I'm operating at levels that didn't exist 6 months ago. Apex predator status. But the lips still need work. And the cheekbones could go wider. There's always room for improvement. This is just the start.